ก็เจชุมินิขรังขนายมากค่ะนรบุชิมากขนาดบูจากระสึงไผ่ชอกไปแก่หาพเนียนี้บานีขล่าให้แค่เจจากว่าตาบุกชลิตงฟิลทำชิทามTripura Industry and Commerce Fair 2022 Ozarawo Dangsawo Naitatok Rusamung Musamung Engitongo Abo Baksa Barabasing Nasing Nakanke Ketal Rubai Fangsong Ketal Manai Shenamani Borong ni Shenamjang Manai no Lukune Biskanga Punungu Singno Karo Tabungna Borok Labang Musamung Musaipai Mani Borong Musamung Belai Naitoket Singnuka Borok Buroni Pai Singalene Norok Buroni Simi Pai Norok ni Labang Musam Dojana Teenager Norok Dojana performance Kalaimani Norok Je Auro Musamung Bahima Toka Norok Saksak Ekdom Norok Musamung Norok Ekdom 100% perfect dah ni wansu 100% perfect ni wansu goto Ne Te kaham nong kha no mansuk sungoro phai ne kaham nong ka te kubun salogo bu bhai noro performance khalai na wan sugit chance ma khangke khayan te kaham ke no te bo kaham ke khalai na boro chance ma khang ke bong logi boro ni madam no sungnai tini je or je hapani ani international fair ground of phai nai nini cherai do performance khalai mani bahai ma tongja khanen sarang tini pula am tu cerong no group tui phai mane am to kaham no ma tongo ke musam mo kaham no khlai ke first time tini no pula mo te program no khlai ko ke motamoti kaham no ma tongo ta pora lekha bai baksa resamung musamung hukumum kuno bo tuinya nango abai da wanchu sar acha pora lekha to khalai na abai baksa Tripura sani hukumum kumo Abono tuine jate asai song jate sering mana ni abon bagi nor ni ama hachai tum ama hai na sir acha nor ni school bu bhai ku curriculum activities sing kana mani aro ri rok tak jago ba te ba alka gobang mani rok khalai na ama hai rok khalai jago ama hai kala jo ri rok tak re jago buri rong no kai ri rok botak re wo ka te mai rong song na rok phurung borong no ama hai khalai re jago ta pora ni logi ya kai am suk jara te no khalai re to jago ta pora pora lekhan logi am tibu khalai ongke norokhe tini je mosamungo phainai norok mosawina performance khalaina bosuk jote success ni wanchu Kaham na manso kaham na 100% success ha bekata khalika kelaya first time bagi saya kelaya kata first time kisa khalika ulam musate kiring thana ja kirilia kiring na ya bro nene mungke sai lebar ma nengka kida kirika kiriya beka khalika kisa Masapuro tam no mutuman kasakar de kuno mutuman un maya confident kita ngta acha nengka kuning ya sa gunungnya kiriya yang sengi nai nengda kusuku kotor bekabu kotor kida kirika no to kisa kirija khagen no first time perform khamen bla ngai pula pur kisi kirika lo performance khagen ga ba kiriya kisa amo phan hayata bai kisa kirima hayenga chin lage borong no tuinai tongo borong no naikoloi tongnai সব সময় বড় নাইকলই জঙ্গ বরং আচ্ছা তিনি বরং দোপ থানে তালাং থানে কোনো বেজোয়া বা কোনো অসুবিধা গিয়া boilano kombo dibino hambai seng fiber ba problem le kam ken phaikya taw tangpur ba seng kam ken thanai hambai আচ্ছা নিকাই নর আমাই প্রোগ্রাম রগ স্কুল থেকে যেপুর খালাই মানে সুযোগ মানে আবাপুর নর অবাকে তালাং seng talango অবাবাই চেরাই র পড়ালে খবর কোনো অসুবিধা দেয় amo masama bo jo kono osubida rang ya seng poriman logi samung bo tongna nango hambai পরিমাণে লগে সামুং তংনা নাঙ্গো আবো বাই বাক্সা শুধু পড়ালেখা সিমিয়া আবন লগে হুকুমবো তংনা নাঙ্গো অবসং সাইমাঙ্কা নরক তিনি কেটা খৈলৈখা মোসাপুরো কিদা কিরিখা kiriya কিরিলিয়া সাবো কিরিখা সাগারদি আচ্ছা এঙ্কাই নরক tabuk to musai thangka
o mosamung no tui da noro khawa chongui tongno pora lekha phasing poriya da ngi tongno Sir pori nai. bukhawa oro simi da ngi tongno na pora lekha phasing buda nong bukhare no Pora laga phasing pora tha raita. angkai bahai pora lekha bukhare nai Pora lekha bukhare nai. acha borok saima ka borok sudo oro simiya pora lekha phasing bo borok bukhare nai sudo musamung simiya bor pora lekha phasing bo lekha pora phasing bo borok bukhare nai ai tong ni kompetibe an logi tongo tongko te khoraksa sini bukhok somele first time Dini no puila o melaw ang phai chopayo. Angke ango mo hai to puila puro mane chopaya ko wa sapa no. Angke dini chopai belai kana tong thoka wa. bahai ma tong thoka Belai no bukha tong thoka. tam nai kha sagadi Oro to kebang mano wani wazak ro. Sini Tripura to most famous wano. Ge wani wazak kebang manu kha belai kana kaham wazak thang pur pai betulangan. bo pai betalang na tam no kha norong no tabo ang magya phama sumile tabong nong no sai khana na tam no kha Acha ham bai. Angke dini o 33 industrial commercial ni baniko gobang ma chini Tripura has te ha ekbak juda jaga ni boro ro phai oro bania khai paina ne bage phaibe kya ha ke oro no ni waza khaya ke ba furniture ni hoite shuru khai gobang ma yak ni umozak ro manui rok no khana ro ngangke Haiding ke jeng tabuk tebo oboni bomo hai ke choli tong bomo hai bo tong busuk jora tong nai aborok jeng saiman lai na lukung ko je ora bania khai tong nai ba bania ri dukan khai tong nai rong ni khoktei nai le Rignai Richard Tagzak rokbo Haiding ke furniture dukano jeng thangi nai lina o furniture dukano tamu man thau tabuk to gabang ma wedding season rok bo soli tong ma jora ba nangmani mani rok khuni rok to da tong eba bahai bania choli tong abrong tui phaidi jeng tabu aroni bani
दुकान नि borok bai kok sai nele ne bum hai bong ni o bosoro ni busuk bania khaijaka eba semani sai da gobang kuk he kaba taklai da obon sai semani sai gobang bania khalai jagoi tong haidi जों ता बुंनाय लेनाय oro nukhungni manei khwnei no kare joto no manthogo ro nukhungni manei khwnei tabo bisna ni hoite surkai sofa set ni hoite tai dining hoite surkai bebang no manthogo ro oro kebangma jatrepo design ni chuki hangke oro borok bania khailai tong busuk dini sime bania khaia tong phari जों सोंलायनाय ठीक है आप लोग कितने दिन से यहाँ पे हो